Oi, kangtong. Alu bi bang yo. Oh, kevang lo punon de. Bang lo dah ho. Ah, ta, ta, ta. Adap keme nai jui ma? Nang kejui yo, kam ve ongsi. Non lom birta ke son ne, me phone ne. Pulo me-et me phone jo. Lapu nangji bom nang bom nang lerok lo. Samjir dolang di? Dolang. La koson ante pining ke la KYF dunji mane? Neli ke lapulo apor chelangdet pusi matha lo yo. Nangli ke ante? Neli bang ta dunji pusi munthi bom he. Lapen pindeng sumpot bang ta dure hoi ti alam bang ke tangka ta komre, jumre la he. Anpar bang ke kamatha long lasi. Pindeng sumpot bang ke do, isi hini sita do. Pare English ajat hala stylish pukpik ta do mati. Hala bang si kachingthang pon ingtung amat avedet isivet la ta do. Hala si chingthang pon ingtung. Pare Karbi pindeng sumpot therak ai me ti. Helo ta helo ving mati. He nangpaklang lang ante. Ta, den ta, ni ta, hala ta. English dress amang si ni nangpaklang ko. Ta, ta, non ta. Ne chingthang pen ante koson ma chelon ma chelon le ta, ma ta, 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 lang na. Chingthang lang de. Pindeng la. Ta, lang na. Lasi kachelon lo he, lang lasi chelon lo di. Lasi. Oh. Oh. Karbi Anglong okorjang dong ta aphi nangdun kri po bo. Lapu kachong ta chos officer supong sa kili mol ko. Ta langji tahai. Mesen lo la tiktik lo. La tiktik lo di. Ampare. Chosma do, ghuri do. Ke ne lang lang ba de. To, to, to. Lapu-an so se chelon si po ko. Ani sita, okorjang tong nam lang ne ke. Phok ke ba yang tu thai, ke bang hun ne do nang lo ba si. Po ma lo ne si. Kacheso lo ne ta, tangka do o bu ne pu dun dun he. Chosma ta chekhon pon. Klek nang de. To, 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 to. Aina chenam la. Oh, ko la arlo la, men, sar ning ko lo. Di? Oh, ta, chelon pik lo sita. Chelon lo di? Mesen lo. Oh, choki ho di. Choki, choki. Oh. Lason lo nangpo. Oh, hala Karbi choki, ija dokok titi. Ija dokok titi. Yo. Choki ya din son ta. Oh, choki. La helo. Met nai lo. La chingthang pon rong po ho. Oh, lasi me lo. Oh. Lasi lapusi dunji rong po pulote ho. Choi di. Mesen lo. To ante neli ta hem pen ta pora dure ajo. Dam iklang. Kalang. Di. Oh, oh, to mo. Isi kik bom tha. Oh, chetong thu bom na. Oh, de. Oh. Lasi chelon po ho hok tha. Karbi pindeng sumpot ke therak memen. Ija lasi melo. Me ta me olo bang nang impress pik po la. Korjang ta mane dok ko pu bo. Ma na, na lante nang dam po ke. Pa na pa e ke. Dam de, kedam me. KYF dunji pu. Lasi der chelang KYF ke, same non pen. Kachesik chedang lo, koloso pindeng sumpot si chelon ma pu. English apen achoi stylish ajat abang si chingthang pon po pulo yo. Labang me o. Lapuson ke chokche lo KYF along dunji pulote. Kachesik kedang pulote. Nang ke Karbi a-dress si kachingthang nangpo. Karbi apindeng sumpot ke therak me hoi ti. Karbi apindeng sumpot chingthang thik pulote emethang aniyom niti a-dress ke chingthang thik pulote aniyom niti ke varbompo. Anke hala non arta kavedet atum an sitame nang thekdunde bompo, nang chinine bompo, aniyom niti si pivirdetpo. Lasi emethang a-dress dokok apot, Karbi choi-ik choi-ang puhu sator asonsi chingthang nangpo kena. Kali therak me titi, helo ta helo ving. Therak me kalilo, therak me. Mo aboyok kekom atum aphanta aro than pere pon asonlo. Lasi a-dress hedi Karbi a-dress emethang jutang jubat ke pangbo bompo. Ang, Dak abang ke emethang akhei ta hedi. Karbi alam ta chiningje jakhit det pu. Address ta kopulo ma. Koson ma, parok address lahai ke. Oh, oh, sorry. Te lahai le pindeng pon ta chok ma ho, than pon te chok ma. Choklo, la ke choi ang lo ke. Oh. Anke labang ta lata Karbi apindeng apot lo ke ho. Oh. Lake jo la Jambila thon ta dolo. Oh. Anke lake ili Karbi atum hedi. Address lo lake. Oh. Ina. Ili Karbi kachingthang nangpo hedi. Lahai ke melo ke. La, labang ho non ne, ji-ipo chingthang bang koson lo, chingthang ni. Chingthang la thek thela. Chingthang la thek thela pu. Koson ma ho. Chingthang ke lapu longpo first ke. Ode. Lapu nangpo. Dak. Aron ke la gamusa chephlok yok nangpo bo. Oh, chephlok yok no. Oh, pare. Jo. Pachip chet tha. Ya. Pusi. Pu. Pulo bo. Enggak putar. Jokjelo ma sone? Jokjelo, ke labang. Lata pu ke ne no. Nang hode. Pare. La gamusa phlok yok bo. Oh. Pare. Par labang, labang, so bang hapu pon thu de no. Hanang nu je pon de no. Ang ke lason si chingthang nangji mati ha. Oh. Choklo ma non ne? Choklo. Hala choi ang tame hala bang tame chingchoi non. Ko labang la me ya? Po. Labang si melo ho. Lama lama ho. Ning hang lo la. Lo ma chon nang than non de. Anke puho ta dolang ke. Oh, puho hem arlo si do. Heng thumra pu de. Ai, la gromusa bang ta charvak pon let nangpong ke. Kalau labang ma me, labang ma me ho. La ta la ta choklo. Ton te la. Chepaklang senang de koson ma. Ili Karbi apindeng ke langme-o ke jo. Sator, choi, puhu ke. Therak meme titi alam lo. Katherak ke chokchilu. Mane ili kachinitang atum si Karbi. Lapu lo bo hala. Arpu yok kekom atum abang ke. Chini ponbompo lapu kali amang abang si pu ingno chibi nai. Lapu lo mo. Tovar chatha. Amang abang ke pu hen. Chok ma son ta. Ingno angden si do nangpo. Oh, lason abang ke choklo ke. Oi, chosma na dan ne. Na, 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 yo. Choi boya sa. Oh, chosma che, che son ta la ta hinu ne. Oh. Chok di son ta ho. Choklo. Lake langme-o lo ke. Lapu metik lo bon ho ke bai ek dun ni. Ahok lo lake emethang. Ejutang jubat ke lak abang ke chepang bubedet lo ke. Bang nangthelong lote. Ba, komari somar ne jo ho. Oh. Hala ke parok atum a-dress le hala longpen choi chingthang. Pupi long ke nangphan ke. O ili Karbi atum te le lason chingthang nangpo. Pindeng ke thek-o lo. Bang ajutang dokok pulo. Jutang jubat. Lapu le he.